abogadoyo ogede okena abogadoyo abogadoyo kada bendangene na abogadoyo abogadoyo kotore dangene na abogadoyo abogadoyo kafeni dangene na abogadoyo abogadoyo ureni dangene na abogadoyo abogadoyo kada dambo bite na abogadoyo abogadoyo dilini dangene na abogadoyo abogadoyo unoke ampenne na abogadoyo abogadoyo kada tengalano na abogadoyo abogadoyo kada kayo tite na abogadoyo abogadoyo dilini dangene na abogadoyo abogadoyo shawana genene na abogadoyo abogadoyo irecha genene na abogadoyo abogadoyo ስሜ አባገዳ ዳምቦቢ ማሮ ይባላለሁ። የጌዲኦ የባህል መሪ ነኝ። የመጣነው ከጌዲኦ ዞን ከዲላ ነው እና የኦሮሞ ዘመን መለወጫ ኢሬቻን በዓል ለማክበር ነው የመጣነው። ምክንያት ዋና ኦሮሞና ጌዲኦ ወንድማማቾች ናቸው። በባህልም በቋንቋም በሁሉም ነገር እንገናኛለን። በተለይ ታች ምዕራብ ጉጂ ዞን ላይ ያለ ኦሮሞና ጉጂ ኦሮሞና ጌዲኦ ቦሩ ወንድማማቾች ናቸው። እዛም ያሉት የኛም እነርሱ አንድ ነን፣ ወደር የለን፣ ድንበር የለን። እኛም የእነርሱን ኢሬቻ ስናከብር እነርሱን ግን የኛንም ደራሮ በዓል አለ። እንደዚህ ተመሳሳይ በጌዲኦኛ በቄሳ ወል ይባላል፣ በአማርኛ ወል ይባላል። ከእነርሱ ጋርም ታችም እነርሱ መጥተው ያከብራሉ። እኛም ግን የእነርሱ ኢሬቻ በዓል የእነርሱ ብቻ አይደለም፣ የሞላ የኢትዮጵያ ሕዝብ ስለሆነ እኛም ለማክበር ነው መጣነው። እንደዚህ አይነት ባህሎችን አብሮ በአንድነት ማክበር ኢትዮጵያዊነትን ከማጠናከር አኳያ ምን ሚና ይኖረዋል? እንደ ባህል አባት እንደዚህ በርካታ ብሔር ብሔረሰቦች በኢትዮጵያ ውስጥ አሉ። ይሄ በርካታ ብሔር ብሔረሰቦች የራሱን የሆነ ባህልና ወግ አላቸው። ይሄን ባህልና ወግ በአንድነት ስናከብር አንድነታችንን ኢትዮጵያዊነታችንን ይገልጻል። ይሄንን ነው ዋናው። እንደዚህ የኦሮሞንም የሲዳማን የጌዲኦንም እንደዚህ የተለያዩ ብሔር ብሔረሰቦችን እንደዚህ አንድ ላይ ሆነን ኢትዮጵያዊነትን እየገለጸን ስናከብር ያቃለው ደስታ ነው የሚሰማው። በጣም አመሰግናለሁ። ተመልካቾቻችን እንግዲህ በዚህ የሆራ ፊንፊኔ የኢሬቻ በዓል አከባበር ላይ የተለያዩ ብሔር ብሔረሰቦች አሁን ያገኘናቸው ቀደም ብለን እንደገለጽነው የጌዲኦ ብሔረሰብ ሲሆኑ በተለይ እንግዲህ ከኦሮሞ ሕዝብ ጋር ብዙ ተመሳሳይነት ያላቸው አብይ ተኖጋልቻኒ አቦጋዶዮ አቦጋዶዮ ኢትዮጵ ሚተከኒ አቦጋዶዮ አቦጋዶዮ ብስግር ሚተከኒ አቦጋዶዮ አቦጋዶዮ ዳንገኔ አቦጋዶዮ አቦጋዶዮ ወናጎ ዳንገኔ አቦጋዶዮ አቦጋዶዮ ወሮና ናጊያ ከኒ አቦጋዶዮ አቦጋዶዮ ፉጂና ናጊያ ከኒ አቦጋዶዮ አቦጋዶዮ ሶርሶኒ ፉለለኒ አቦጋዶዮ አቦጋዶዮ ኖሚቴ ወጋነኒ አቦጋዶዮ አቦጋዶዮ ሳይኪ ፉለለ አቦጋዶዮ አቦጋዶዮ ገደቢፈም ገደቢፈም ወላ ቆሎ ገደቢፈም ገደቢፈም ሸኔኒ ገለቾጎዮ ወላ ባሎ ገደቢፈም ገደቢፈም ሸኔኒ ቾሊ ወዮ ወላ ባሎ ገደቢፈም ገደቢፈም ሸንገለ ወቴ ቾሊ ወንቴ ወንቴ ገደቢፈም ጌዲኦ ቢያኪ ሆቴ ገዲኦ ገደቢፈም ገደቢፈም ገደደምባ ቢነቆዮ ሆላ ባሎ ገደቢፈም ገደቢፈም ሊኒ ዳንገን ቆዮ ሆላ ባሎ ገደቢፈም ገደቢፈም ቡኒ
ኦሮምኛ የምትችሉ አሉ ያስገባሉ አንድ ሰው አናግረው ሌላ ሰው ላዘጋጅ እዛው ላይ Shawana undan koyo Bola palo Gadaribo La balli ite chombulle Gade o Gadaribo Odi hede mon kulle Richa Gadaribo Ngebote wata እነግራችኋለሁ ኦሮሚፋን ሞር እንደ ባርሳ አሶ ታረ ዳገ ሁሉ ጅራ ዋወኒ ቀኑማ ወላላ ስሉ ጉጁ ፈቃተ ወለያ አሶ ታኒ እኔ ምን አቋቋመን ሻዶ በዚህ ሳይል ስርበ ገረብ ራስር ብቱ ሰናምቦ ደንልፋ ሌላ ዘፈን ትዘፍኑና ከዛ እሱ መጥቶ ይጠይቃችኋል። እሺ ተዘጋጁ። Saba Gideoti, Nano Guji Wajinin, Keswayu, Nano Gujilita Wajinin, can Waldange Sanina, Motoromonano Gujitra Wajinin, one hit to Anne can Walfakatana, Aboti Gadakabo, Samuroma, Aboti Gadakaban Sanis, Aboti Gadakabu, one hit to Ans Waldange Swan, as Ayana Rechakaba Juda for Stephanie, supported each Ada Sanitini, can San Mexadro Fatara, Timbaredani, Sawatu Motuti, Gabakan Tasumuta, Jankabarati Baga, Negan Ftoni, and our Fusin in general. Afeso finalmente waqa taeruni oromole borole hunduma gosaguti waaqnu ebiseruni gamada kana akabodan kenalen billati jararo bali akana dunneru wali akagammannu waqa galata isa kenara amalle ebifama nageen ta'addan difatau abiyi kennalle mangistin kennal hadabatu naga isatin laateu gammanne raisille gammada me isini ummat oromo wajinin hariro gudda qabdu sabab sablamni bayin sanias gubbatti fani jiru sin qofamiti abotin gamot fani kannen bros faniru hala kanan ayana wali kabajun kuni takuma biya kesat gay mali kabajana nakni chimsakariya galanni sagau bulle orle wali dhabanna wali hujanna wali bulla mararti qanna waan dasta malen mutu hunnu wali fuuna wali araranna gammada keessa jiraanne aadan teena ta isaani tokko teeruni dara sorratti bujira dara sorratti bujo dhalate bujotti boro dhalate nuti dabba tokkoti uga dubbanne kaayon kanne kadun kabuddifannu wali heerun sifanne wali fuune qotanne nyaanne aada teena dararo baale kanammo irricha wali marru fu gammadan darara fudanne hiqa kennal fulanne shillimaate dundana jedha kara roboka ulfada galatoma no jirada amin sinile bula ola sunome wamras gabasake sumayo hala kanan duda kana cikin keessatti gahin ayyaana sokko kambra kabaju kun yero kan sidama yero kan anama yero kan kesan jejo hala kana wali kabaju kun tukuma biyetti keessatti kabaju waan dubbannu oromo fugede on tokkocha abbaayne tokkochaati wali kunne wali korreera Machambali kuni gara kenna dararo bali jagama wali ulfesine naga wali ilalle wali dubbanne wali maranne dana fuqani le hermani le wali tokkochatene
gadaa kenna gadaa oromooti turaa barbaadate ummati duuchaan hundee tokkocha teenne baali kana akka ayyaana kana waliin machaa kana waliin akka beeksisu gadaa kenna kana jaalataa nageenyi isinii ta'uu jira. Fadha galatoomaa. Isin eebbifama. Egaa asirraan immoo dubartoonnis ni jiru. Isaanis uffata aadaa isaaniitiin miidhaganii asitti argamanii jiru. Akkuma haadha siiqqee jennu isaanis immoo waan jedhamu hin beeku garuu nutti himuu danda'u waan jedhaniini isaa wajjin tokko taasifnaa baga nagaan nuuf ta'e. Mee nuti dubartootaan kan immoo haadha siiqqee jennaanis immoo maal Anak buat cuma ada situ. Haadha ambaa jechuun haadha horteetii jecha gara Oromooti haadha horteetii jedhanii haadha gara keenya immoo haadha diyaati. Akkasumas naanni hin ta'in guddaa jechaa mootii wanni namaa hortii nama dubartii mootii kanaaf. Akka muka gaaddisa jecha. Kanaaf haala kana gammachuu uummata Oromoo hirmaatti dhuftanii faayidaa maalii qabatanii? Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya haala kanaan sababa sablammii hedduun isaanii gara ayyaana irreechaa dhufu.